Rongmong we development blog asai hemalong Amrit Kolo Jatra lapen krikhi mela me ke padupon. Prenifai sir ke barni lakha kret roksi sojeng henta constituency Rongmong we development blog asai hemalong Amrit Kolo Jatra lapen krikhi mela me ke padupon. Bangsa melong alhisar poman pen Simonta Bosumotari ACS Assistant Commissioner Chetong Dun Anpar ta aluhiaman pen Rongmong we BDC Chairman Bronson Terang Mondol President Sam Ingleng Rongmong we Municipal Board Chairman Sunaram Terang pen Chenglok ke thege ding atum Chetong Dun rinti la solong pregjam sel helgo batum pen mena ka sonse pon ahan pen Chenglok organiga hormu chepaklang pon rinti sonse karbi jutang kan bari mritnong chingdi la pen chong ke dam ke kan hi setami paklang pon se aliralon pen chipi pon alhisar pom man pen kacetong nun Assistant Commissioner Simonto Bosumotari ahin pen Amrit Kolo Jatra lapen कृषि मेला अनपरता प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना लाम थे थान pa jermi pon se sel hel grup aklem bang pia tophan aning pathipon langkhang ben komol kathar nang ki palia birta Malong News. Tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.